Tolo si pinila to me live ang ko alam the banal to ben chinki chathanji sikchit alam the de pas nili puthot live ang to lo na pen nili phan jirpo jirpi tum la so a video bonai tha wa na chuning ri ani toy man atha prangsi birata than thi ko prang alang ni tum hada churu nang ji la ke isi kenang sor alam the bang ke ukorjang sarpimar la pen sarmar resumar atum ukorjang atum bang ke pinso phofeseran ukorjang tum ke do nangi apinso phan sarpimar tum abisi doja lapen ukorjang atum kachisu nangi sarpimar tum chisuja lapen resumar atum kachisu nangi sarmar tum chisuja la so phutha kapot la ke kachini kenang sot lo anu tinta social media non ke social media kai hako pir the pen hako ke net solai long le la pen kunat sikidam ji ma ilitum litar pen puthai ni ha somni than che tong puta gangbora hem dam si litum phone call ni hala sut ke phone ta avi matro gangbora gaunlia gambra pupu hala tum long si phone ta kindu sitami no na bang ke hako pen lam thulu putte 4G 5G 32G and man do to kok ta hai ala so teng se buni tum khache larji putte kichata ilitum chuplang play la si jasemet ped bang sar pi maratum pu isi ang thek chibi nei bang ke sendor bang chi hibek nang ji la pen ilitum akarbi honghari pusipu ilitum ke sendor se tokong li pu ke thantam ma pu nili puda isi ang thek lo kristana tum bang ke la ke islam hala ke kithiam chi ki do system son lo thidang lo polote sendor se tok long le la bange hindu to mga hok lo hindu la pen honghari to bangke sitame litum ke kristan da kali la pen jada kali hen honghari plote isi ang thek te hang ang thek do nang ji sarpimar plote nili nang than po sarpimar plote sarpimar patela screen nong theklong lobo la sona isi sendura la chetok ha he pusita nang litum la te hangan ke erchot theklong nang lage hokalam lo la pena ko du thu lang ukorjang atum han chethanam thulana ukorjang nam han lang thu den ukorjang atum pulote lang ik tha jo ukorjang tum ching thang mongwe set an lo sarpimar tum si chemat i det lo la niliam paklang thu po la theklong lo bo ukorjang tum kaching thang ni address si sarpimar tum la an kachisu mekdong plap ta lang li tum si chethon det pulote ukorjang tum ko son lo sarpimar si la an kachisu pulote ukorjang tum ko nar la pen sarpimar si do pidet pelote lang tha la ini ke do nei ke ukorjang sila supin so handoni sita sarpimar tum si do pidet pelote ukorjang tum kurson la si jasemet pet bang kachini nei bang ke nangli kai longyong si ning ke dok arlo so mata pinso pelote nangli tum chubuchwe vet bang po la bang ke la pen sarpimar tum ta isi ang thek chibini bange nang te hang long ladak sendur bang chitok vek nang ji nang penan thi lot lo pulote la banga sendur chitok ni lo la ke hemi pi pulo la ke mate apiso yong si thi lot te hemi po pulo la ke non ke nang penan ma thi lot ma ki pulong mate nang piso ma ki thi lot ma pulong la si resomarim ke cherai ni yong si sarmarum cerai rong pelote kunat la nili mata resomara hita nili mata arlo su chilong lejo resomara tu mala son achoy barak lapen sarmara tum hana paklang tu po choy dami pelote ko son la lam tha pir thelong yong si choy dami pelote
muni tu me avilu lang ik thay yo la si non por bang ilitum kachini nai abang ke kenang sot la si sar pi maratum pusita chithik viet non na pen ukorjang atum han padistabri la pen sarmaram tar sumaram hanne bi pinangji la si alang litum nilir pi phan live long video bunai tha mate live wang la so lam klar dak pen pachini tha palam nili phanang hi bupot alang litum han nili suri akar dom pajir lo alang lithan kar beng long rat phan son paman media paman hum he deji aphan bunai tha plus so alam thenang hi pipen nili alang li phan churu radio ni la se non por mang sar pe mar tum pulote isi yang thek sibinot nang te hang long sar pi mar hanta ukorjang tin lok ukorjang han bangke sar pi mar tin lok ukorjang atum han langam lo putte pini kamplak isi thek lok sita sar pi mar atum langam lo putte sar pi maram si jis long pen ki si thek long pulote kunna lo hakku akai pen non akai ka prek lo sita laki anning ang thin si ka prek pir the ke aprang pir the sita aprang bana pir the bom lo aprang ba long le bom lo long le ke karla le lo sita suar lu sta karla lilu ka karla ke kopilo pete aningang thin la pen hola so pin so bang mi chet hola so pin so bang da mi chet hola so pin so bang kom dam chet pa join ne si suar lu sutum jasmet pet ba phu ga no la pen so pin so tum ta la son lo hola suar lu so bang da mi chet la suar lu so bang kom dam chet pa join ne si amet hanga piso do kokta bang piso pondetiti la si isim dak message nang pilo nal daman sodak penang pachini alam thebangke cherenon lapen nang litum klem pamenon dam pamenon lapen nang litum methang yong si arnam arni penyong si kewan rap arlo super chubu cherap non isialam nang hem nang pisu thilot pembangle la kep bilek sitami isi aku nang penan thilot puta suarlo sowanta la le bilek la si klar dak pen nang litum chini nang ji message nili nang ki pilo la pen chini nang ji sarkar atum ke arso bahini bang tham chera yang le bla so lampang dak et phian ta korjang na toy mat toy sar marlong ki du la pen sapi maram dar so marlong toy mat toy ki du la hello la si pirthe hajar le sarkar atum penchong sita halaka penchong tum sikilak ka cheplang atum kilak le la si sining du kalam the bang la hello kacepanang tin lok ji thai sita la ke pon alam lo la si mathapaka nang ji li tu mathapaka nang ji non ilitu langam lo plote kam ke claim kiduk jo anta ilitu niligere semarlang sita sarmaratum chesumula sarmaratum hanam paklang po jo nilitu me pana ki kame klemata ilitum ke alusu ki mira lon dilo korjang bang sarmarum si cerai lablo ason pulote ko son no nilina paklangi sarmaratum pan pulo kachisu pulote ilitum korjang ko son long yo langi ta lasi jasemet pet bang kar biang long inut bahini asar maratum han kachening riji pebang ke nang litum ukorjang bang cerai pinang nilo lapen nitum resmar phanta nang mathata nang litum sarmar det cerai det ke cheplang ple lai lok la dakala pon tu pon lam lo lasi unity averet ku people of lote bisi koi bang sar pi maratum bang ukorjang cheplang det po lapen resomar mangke te arun si po lapen sarmar tu si resomar cheplang de 1G penon ke 5G 6G akai lo pumat pirthe celar le munirang thin si ka cela lage klar daklam nasi munthi pakka nang ji ajada sai le claim sta matha pakka pe si parsik pen si la haya kam claim nang ji la hello
la ke social media ke od mesen jat pharo ta pirthe dak ilitum kinang ja son antalong kinang ya son long pumahala mobile ko son ma akai karla pen ma ilitum ta ning karlai bu ju plang nai ni la ke la hello nasinili lam the bang pading elo nang litum nang kachet toy mate video selam tha puna ke toy phan anta alang li ta phan aprang si choro lo nili lam ke than bang ajir pading elo lan lam than basi nili lam the ri bi kok lo ke chok che liliat ke mo dia pu basi ning che thelo kar lo